You've got the element of surprise, Lieutenant. Slow down and keep that base from going on alert. Chung out. Chung out. Ja, da mej sage, mej behaupte, mej die Kanonen deaktivieren. Also im Grunde pflügst du rot wie en Damischer, gell? Das is immer der Alarm da. Schluss damit. Oha, das is schon so. Und ihr da? Ja, auf der Baustelle. Dein Waffenschrank, gell? Respekt. Okay, fix. Bah, die schaut mir ab, du. Republic forces have defeated the Liberty Coalition in a major engagement. So, der möcht jetzt. Wo geht denn durch? Wenn du ab geht. Wo do drin schleiche? Wahrscheinlich nicht, oder? Lieutenant, make sure you pay attention to those objective markers on your HUD. They're not there for decoration. Ja, Mädchen schon. Wir diskutieren noch nicht. Aha, da is die Luder. Ein Spiderbot. We're detecting computer interfaces in the rail cannon rooms. Those ought to let you override the venting sequences. So, Granaten. Aber wie kann ich die Granaten auswählen? Eine Flashbang. Und, das war's? Mehr nicht, oder was? Ja, wenn ihr meint. Not bad, Lieutenant. Wo ich leider gedacht. Cannons left. Chung out. Hey, ich muss nicht die große Panik schieben. Aber er schiebt ab. Da plärrt nicht. Jawohl. Renn durch. Jo, der verlaufen. Passiert mir manchmal. Jetzt hab ich keine Munition mehr. Geh auf die Vorsicht. Dann nehmen wir die Flinte. Republic leadership will reward your efforts. Alarm, nix Alarm. Whatever you do, don't get spotted. Komm, Baby, open the door. Wo weg is des Klump? Tongue out. Oha. Ja, der Eddie. Ich glaab, der möcht was. Dann kriegt er was. Und? Eddie, des wollt ich. Pass uff, kumm ich do ussi? Nein. Awwer do wart en Dirl. Don't slow down so close to me. Proceed to the next rail cannon. Oha. Ja, des is also de Bullet Time, glaab ich. De guter Plan. Du, geh du mal hier rum, wenn ich do bin. Searching area. Searching area. Cover me. Was sagt der noch? Kanone? Ja, eine hat er noch. Nee, do hat er gar net mehr. Chung here. The last rail cannon is still operative and pinning down Liberty Coalition forces. Hurry! Ja, bitte, meine Granaten. Okay, fix, wie sieht die aus? Auf E, aha. Pass auf. Die Spider-Granaten. Oha. Alter, wenn die Beine. Medikit, jawohl. Ey, die Pfeife do, gell? Rappt er den Nerv. Hab ich gar net mehr gehabt. Du, geh, do bleiben. Granaten zwei. Möcht ich speichern? Dann do mer speichern. Wan Riesen-Medikit, aber die so. Was is dann? Was is do was? Kumpel, frag nix. Searching area. Do is zu. Freunde, macht mi auf. Dann reim mi auf do drin. Sie traut mir nicht. Oh Gott. Meister Hobson? Wobei, die tun sich ja. Aber theoretisch könnte man die deaktivieren. Oder beißt du durch? Beißt das? Kann man nicht sagen, oder? Der Beam B. Aha. Ja, noch eine. Republic forces have defeated the Liberty Coalition in a major engagement. Intruders nearing perimeter breach. Okay, Schluss damit. Alter, wer saß denn da rum? Flashbang. Bissje Heilung. Und da geht's aus. Kanazawa here. Excellent work, Lieutenant. Lead the way for the evacuation. Hey, Mann. Now, if you would please hack into the Republic servers before ordering the airstrike, we might sneak off with some valuable intel. Also besonders schlau san nit, gell? Oh Gott. Komm, mit dem so ein Boss halt. Was möcht dann do? Pass auf, der Krempel is aus. Drei Bomben mit. Ah, wohin? Da kommt oder was? Da is ein saugeilen Fernsehschiff. Ready, Mann. Ja, Bullet Time. Also drin bin ich. Sir, I found them. The missing troopers. Echo Squad. The Republic's detaining them near Sai Kung. Requesting permission for a rescue operation. Negative. We've run out of time. I cannot jeopardize Second Platoon's chances of evacuating. And I can't leave men behind, sir. I'll go it alone if I have to. I said negative, Lieutenant. You have your orders. With all due respect, sir, I've got half a billion dollars of science on my back. I'm not letting it go to waste when there's men out there. Sir? You have just reminded an old soldier the definition of duty. Permission granted, Lieutenant. Hurry. Thank you, sir. Frost out. Ja, ich hab jo Planeten. Oh, yeah. Schäm dich. Der hängt hinten drum. Der Rambo hat sich noch nie Mühe gemacht, dass er unten drum gehängt ist.